Mulane kula nu yo bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir kok ora ana kitab itu piye? Wong sing wong mondok puluhan tahun ora mesti alim, kono ora tau mondok kok terus mengkaji tafsir piye? Kowe husnudzon ku haram, husnudzon gak meyakinkan, bingung gak bener. Kowe milih dia yo, husnudzon apa suudzon? Suudzon haram. Ayo milih dia. Husnudzon bodoh zaman akhir kok husnudzon. Ayo milih dia. Roh potongan wong ngono iku milih husnudzon apa suudzon? Ayo jawab ngaco. Apa? Apa bainahuma ora ono hukum bainahuma. Ayo milih dia. Husnudzon apa suudzon? Wah, husnudzon gak meyakinkan. Ayo milih dia. Wong milah ora milah. Apa? Suudzon ya raimu kok ngono. Iki bakat suudzon. Oh, suudzon ya. Suudzon tapi dibahasano ikhtiyat. Oh. Bahasa halus suudzon niku. Jadi ana wong ngrayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek dibahasano suudzon kan dosa. Lah kok ora langsung investasi? Wah, ikhtiyat, hati-hati. Nah, yes, ngono ae. Bahasa halus suudzon niku. Ono. Tapi kalau pastikan kula niku syukur tenan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiate mbah kula Mbah Bah. Riyen Mbah Fatimah mbah kula kandung niku buang kehormati teng Kudus. Wae keluarga beliau paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem. Ibuke tiyang Kudus. Mulane kula niku di daerah Lasem nggih di daerah Kudus. Terus kula di daerah Tuban. Jadi keluarga besare bapak niku yang di kampung Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim napa? Asmoro dia hanya 2 kilo. Di situ rata-rata kalau mboten memastikan rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Mulane kula yo rodok sekti. Rodok sekti iku mesti iku cara sanad iku harus bener. Sekolah ngaji teng Mbah Mun, sapa sing ora ora Mbah Mun. Dadi wis bener aja cara lajur iku bener. Sing mulai masalah muridku iki berarti. Ya tapi yo zaman akhir ti apaan. Ben ku ben rame-rame dunya no. Pokoknya tak warai, aku itu duwe jawaban. Aku niru Sayyidina Ali karromawahu. Jadi sampai nak ketemu pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya anggo madhabe sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita ini pernah dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini-gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, iku anak buah apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin anak buah kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak wari, carane ngeles no. Jadi aku nak takoki, "Ha, kowe iku bener lah iya. Pas Mbah Mun dadi kiai, muridé kados kula. Pas kula dadi kiai." Wis terus nang dhewe. Jadi aku wis duwe jawaban ngeles no. Ngeles kowe ndo, Pak politikus iki lho. Mulane Sayyidina Ali wis ngomong pinter tenan. Ya akhirnya sing takok kelakep. Wah, menawa yo wah sem takok barang iki. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu, beliau itu malah santai. Iya, zaman Abu Bakar stabil, mergo pas beliau mimpin, umatnya koyo aku. Maksudnya koyo aku wong apian. Pas aku mimpin, umatnya koyo. Ya iku. Ana aku melarat yo ngono. Zaman mbahmu sugih, iku mergo buyut elek suwe. Anak pas kediman ke melarat ya wis akhire karen terusno. Atau turunan ke-8. Donyane buyutku iku 7 turunan gak entek. Lah kok melarat aku turunan ke-8. Pas entek wong turun. Mbah-mbahku ngalim. Lah kok bodoh, biasa turunan ke-8. Tapi teng mriki turunan ke-8 sing ngalim terus kuwata. Gus Koyo Mbah Sal iku sak dhuwure. Nggih to pondok niki kan mulai misalnya mbok hitung. Kula ibu Mbak Sofia, Mbak Hafsah, Mbak Maksum, Mbak Soleh, Mbak Asnawi Sepuh. Kula pun ke-8. Aman ya, Cek. Kata mitos itu bisa dilawan. Oh, dzurriyatam ba'duhan apa?
Mimbar. Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turun ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Saya apa Fakih Muqaddam sama Kanjeng Nabi pun kok ada aman apa? Aman. Jadi mitos itu bisa dilawan, apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing telu wis tuntas akeh. Mbah Alim putune bodho akeh. Mau iku malah parah meneh ora nganti putus. Nak sugih malah akeh meneh mbah sugih putune melarat. Mergo donyane dindakno bapake. Wae. Ya luwih akeh meneh. Wae kula suwun ngaji niki rileks tapi kula suwun sanad itu dijaga. Napa sanad itu kula nu setengah apal be kitab Said Alawi. Saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir. Khulasah karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain faham saya hafal Quran sehingga sering diminta meneruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya pelajari. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu Kang Ali Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang. SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau dijak nyarain apa? At-Taisir fi ilmi tafsir terus jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern banyak termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kapundhut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus apa Faidul Barokatnya Mbak Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir di dalam qiraah apa? Sab'a. Sekarang itu Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraisy, ada Gus Yofur. Jadi Indonesia itu luar biasa. Angger ngerusak yo mulai kuwe wis tak jamin. Iku mbok arani ngamuk yo ngamuk, ora yo ora, pokoke ngomong wae. Kena tersinggung berarti cah wedok, tersinggung kan berarti. Dielingno kok tersinggung cah wedok. Karena kita secara sanad gak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sapa sing ora Senawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al-Azhar, Pak Quraisy, Gus Yofur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu-dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustadz Ikhya. Ya seputar orang Indonesia. Mulane iki masalah PR bagi generasi ini sampean. Kita harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh, masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali mau. Maksudnya mau niru sinten? Sayyidina. Wis tak dokumen jawaban niku. Gue siap-siap dadi sampean aku nak gagal dadi kiai wis di jawaban niku dadi. Muga-muga ora gagal. Tapi jelas kula pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu seneng. Dulu saya itu ya tak rapati tak perhatikan kok ada wayu qaddaru qabla qaulihi ta'ala ya kana buduku. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Bareng tak ngenangen iya kana budu makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikane iku nek Kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora diarani ngendikane Allah, wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane Kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena berarti maknane piye? Kepadamu aku menyembah. Akhirnya mufassir pinter ya mau. Sebelum iya kana budu ditakdirkan kata kulu. Berarti Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwarikul ya Muhammad iya kana budu. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah ketika iya kana budu ya Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Lho ya toh. Ketika kita sholat iya kana budu pelafat kalimat itu ya kita kepada meskipun asal usul itu tentu kalamu. Paham ya? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah terus maknane piye? Dul, paham? Dong ya. Lah mosok Allah ngendikan ngene ning kowe. Ihdinas siratal aku dudono dalan. Piye to? Bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho cong nak ndonga tak warai ihdinas terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah.
medeni wong, sok kowe medeni wong. Kok terang bolan baleni. Mulane ngaji tenanan. Jong gedekno sowan ora tau ngaji, aneh-aneh wong Jawa. Senengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jaluk itu, ngene dukun. Soale kewabene hadis-hadis ana wong alim kon nekani majlisal ilm, jalisul ulama fi khilaqi dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan, ya sakit, mak iman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa enggak? Iya, masa sowan dokter saja. Ah, dok ngopi, dok. Ini ora profesional ya. Kowe sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai fungsi. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah wong alim tepan koyo aku, keliru bojomu minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono. Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat, goblok bojomu iku. Gak baca fenomena. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, dadi iku keliru iku bojomu. Karuan ngono kok dipertahanno. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, makake tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi enggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun itu apa? Enggak bisa nerangkan. Ternyata enggak pernah ngaji. Jadi misalnya akhatan ke situ nunggu, kok sowan jamine ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi enggak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Gofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang enggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akhatan. Tak takok yo fase. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Nah, kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan enggak dia. Mau paham apa coba? Nah ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya ya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku jelas aliran kita itu tak. Tak elingno. Coba terangkan khas mazhabnya Mbah Mun ndak tahu. Ya karena kenangannya sowan. Sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. King bundi, jam pinten saking dalam kan kecenderungan. Yes. Ya misalnya kowe sowan aku misalnya Hamdani sowan, piye waras? Ngono takok aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah jek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho bojomu jek iki rung bojo ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang. Ya, tapi kalau sowan, tetapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya. Sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hilang. Lu pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama. Salah, lha apa-apaan. Adat seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan. Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain itu wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya tuh per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1 jam setengah, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah paham, gitu maksud saya. Paham ya? Lalu bayangno misalnya wong awam ngaji setahun itu mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi
Kalau 3 ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Itu sebayang wong paling goblok. Pemenang nak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagongan. Apa ya, sowan bangun ngeteni bar ngaji. Jadi lucu kan? Nadat seperti itu enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu iman, kenapa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Sa'roni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya itu aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan kiai untuk Sawal ya masih normal lah, tapi kalau di luar Sawal mau sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macam-macam ngaji wis. Sowan aku kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantas, jam etis, kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di Kulon itu justru membantu, karena kasihan saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak takoki punya kenangan apa tentang madzhabnya Mbah Mun, gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa, karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam selawe tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu, artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1,5 jam. Itu betapa detailnya, ya kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu, wong sing paling radi latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita, Rasulullah Muhammad SAW itu sakhia, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi itu gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo dhe kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah, urung ngamal. Paling gak kayak mulai ku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Hari kedua semedit neh lah rapopo. Pokoknya pas bar ngaji dino Ahad isih anget iku lomo. Engko Senin lali medit lah rapopo. Engko Ahad neh ngaji eling meneh lomo meneh. Kan lumayan maksudnya iku timbang. Wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan nyuwun sewu Mbah Mun tamunya banyak sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu, coba kenangannya apa coba. Mau nyemak dawe yai ngendikan London sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu ndak denger ya kan. Ya akhirnya kegiatannya yo ngentekno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan yo ngono kejadiane. Nah bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan enggak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok tengene Nasihatul Ibad. Yahduru nama majalisal ulama fi khilaqi dzikr. Fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari aras, datang ke bumi. Karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu. Allah, qul hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum. Untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu, Jibril datang terus tanya, ya Muhammad akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam. Terus artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin, iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ana ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi, piye kabare? Piye kabare? Terus Nabi muni, wah subhanallah khair ya, alhamdulillah. Ora ana dol-dol hadis ngene iku ora ono. Iki ku aneh-aneh. Nek ana ya maudhu yakin. Wah, ana sarahku ya anggere Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya misalnya kula sowan Hamdani sebuti Gus sehat. Gak sehat gak medhik kowe ya. Terus aku takok, lha piye sehat? Lah mboten sehat ora dugi mriki, malah ra karu-karuan.
Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula bayangno, kula niku wis kecelok wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juara. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah, saya masih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti, piye hak kitabku? Sebab waca terus tiap ketemu mesti ditanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoki urip piye kehidupan gak tahu. Mboten ya mboten nanti takok bojo kula ya ora nate, kula ora tau bakas. Pokoknya tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa. Karena tadi iman apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqi dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal haram. Masyhur. Jadi orang dalam konteks ulama zikir itu nyun sewu mboten wiridan mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang tarekah, yani zikir itu ya zikir, istighosah. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya ku Quran. Nah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri contoh. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnah. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Iku nenggone ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib ada halal wa ada haram mesti litaftaru ala wahil kadzib. Kowe jo geman mulang halal haram nek kowe ra alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru ala wahil kadzib. Pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji ku sithik, pas pisowanan wakeh. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Cara kiai aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai bocah rembukan iku piye. Mbok yo mikir. Sing utang iso bocah aku takok. Sing utang lho. Ayo terus kiai bocah. Sepudi ya iku utang kula kadang. Lah kadang nek kiai apian ya bebo mikir wis melok prihatin. Asline ya mantel ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula lho cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake. Sakniki tesih wonten tiyang alim kathah lah. Sing enom nggih kathah wonten Gus Ofur, Gus Koyum banyak lah Gusna. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada di sini juga banyak lah. Keluargane Mbak Arwani, Ki Saroni banyak lah. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang sowan. Misalnya sak jam nerangno Ihya, wis kira paham lah, sepotongan ra paham lah. Kan tetap ada kalimat sing nemplek. Misalnya Imam Ghazali ngendikan dunya iku masratul akhirah, dunya itu tanaman akhirat. Wis sithik lah ke nanam terus eling was. Nanam kairut lah telolah sementing duwe tanaman. Wis ora iso salat suwengi sing 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal nek turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal nek turu wudu. Gue iling-ilingan. Saya itu belum pernah tiru gak wudu. Mulai tong pondok nganti saniki. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah keren. Memang Nabi nase ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata anak ditakdir mati mata alal fitrah. Jadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah nak ape turu. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 iku bar salat apa ape turu? Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapal mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu tapi diwarai napa? Wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nak sampean kasef iku parak pangeran. Iku mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula anak-anak kula paling wedi nek kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" Apa itu ya Rasulullah?
Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madji'akuma. Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini, baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara kula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal pas turu ya, kok do krungu ya. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah, di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa-apa, apalku ora krana sering tak apal lho mboten. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikul habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injili wal qur'an. A'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun fi nasiyatiha. Antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Niku kula apa? Anggap turu tak waca. Karena tak anggap Gusti kula turullah wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula ora mungkin jaga terus. Kula wae turu nggih turu, sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula semuanya yang jaga jenengan. Makanya Nabi itu kan, bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Nak dongamu kan mau roh bismika Allahumma ahya bismika. Iku donga ape ngaji, ra donga ape turu. Mulane ana kiai, ayo roh dongane ngaji. Napa Pak Yai? Bismika Allahumma ahya bismika wa. Lha niku donga ape turu. Lah ya kena ngaji turu. Jadi ana kiai ku saking mangkel ya. Mergo anggere santri ngaji ku turu. Dadi pas sampe ngaji pun ngertos dongane ngaji. Dereng yai terus diwari bismika Allahumma ahya. Terus ana muridé sing nyeletuk. Yai niku donga turu. Lah yo kena ngaji turu. Ya ini saking mangkel ya. Ya saiki mbok aku barani mbok bid'ah mbok ora wae tak warai. Dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu ada dongane wa ftah lana futuhal arifin ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu. Allahumma bika sampai terus bika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Alja'tu dzarila malja'a wala manja minka illa ilaik. Terus banyak itu kan. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare apa? In mutta umumnya kayak gini macam mutta apa mitta. Pokoke ana sing maca mutta ana sing maca apa? Mitta. Kan teng Quran 2 kali. Wala in kutiltum au muttum. Tapi sebagian ayat afa imitta fahumul khalidun. Jadi mat ya, ana afa imitta ada yang mutta. Mergo ning Quran apa? Wala in muttum au kutiltum. Tapi ana ayat afa imitta. Jadi malane macane oleh 2 kali apa? Mutta atau apa? Mitta. Fa'in mutta alal fitrah. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, mutta alal fitrah. Ya mesti ini kita kan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudu terus baca doa-doa ini. Kayak apa Rasulullah SAW? Nah misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudu. Wudu ra kudu sempurna, orang wudu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudu napa? Salat. Pokoke wudu iling-ilingan suci terus. Ya mau terus donga. Jadi kula niku nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Niku sarawil, celana. Ya celana tidur napa piyama. Kula niku di celana niku saking seneng kula celana itu. Kula teng Madinah gitu Mas kathah celana piyama tidur itu. Pas istri kula haji kula titipi. Mergo Hibbu Ibrahim celana iku pakaian kesayangane Nabi sinten? Ibrahim. Dan dhisik Nabi niku nak mara masjid mesti sweeping celana. Mergo ya mau turu terus iku nendang dadi iku. Nah. Mulane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu iku celana aja sampe yufdi farjahu ila sama." Saake malaikat langit ape delok padha roh iku.
ora usah diterangno iku. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis yufdi farjahu. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamali santri. Pas ngontrol. Ora usah mbok terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel napa? Sarawil napa? Celana. Mulane celana diarani Hibbu Ibrahim, pakaian kesayangane Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad sekaruan anit tabi' millata Ibrahim Hanifah. Mulane kiai-kiai kuno iku sampean roh kan kiai-kiai kuno khase wis sarungan lah celanana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia iku celana resmi, celana piyaman. Kula nu ndek kathah. Iku guling-gilingan karena tadi paling ndak terus keling nganggo celana piyaman niat ala millati napa Ibrahim. Lah nek kowe turu ngono iku fa in mutta alal fitrah atau fa in mitta alal fitrah. Lah ya iki contoh, misalnya kayak ngaji kebetulan Mbah Mun nerangno ngono kan ya lumayan. Misalnya kayak hadise rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane apal. Pokoke mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Wis nganggo celana sing mbok macul turu wis kan. Lah tapi nak kowe sowan ya tadi gambaranku kebetulan yang dijak ngendikan tidak Anda apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ana sumbanto, tapi delok wong alim tok ibadah, tapi ora terus ngene iku kelakuane kurang ngene iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Yo mareni yo adat-adat ngono iku mareni.